¿Qué onda, banda? ¿Cómo se encuentran? ¿Cómo andan esa bandita de Chulada TV? Bueno, este video es para ti, tú, que estás pensando en irte a estudiar inglés, sí, pero no te atreves todavía. ¿Por qué? Porque piensas, sí, que el hecho de que no sepas inglés es un impedimento, lo cual es una vil mentira, banda. Sí, atrévete, banda, porque solamente así vas a salir adelante, solamente así te vas a quitar esa idea, ¿sí? De que no puedo, ¿sí? O en el futuro vas a tener esa idea de que, chale, y si hubiese yo ido, y si lo hubiese intentado, y si hubiese, no, banda, atrévete, si tienes la posibilidad para irte a estudiar inglés a Irlanda, hazlo, ¿sí? Que el hecho de que no sepas inglés no sea un impedimento, ¿sí? Porque muchas veces he platicado con personas que me preguntan, oye, ¿cómo le hiciste? Oye, me gustaría, pero ¿qué crees? Me da miedo. Y así como, ¿pero por qué te da miedo? Pues porque no hablo inglés. Sí, es muy común que yo escuche eso. Pero, a ver, bandita, yo no sabía hablar inglés. Sí, yo no sabía nada más que mi nombre y de dónde era y ya algunos colores, lo básico, sí, lo básico. Pero me atreví, banda, sí, y créame, sí se puede, sí se puede, sí. Obviamente empieza uno desde abajo, tuve que pasar muchas burlas, la pena, porque sí da mucha pena el intentar hablar, sí, una desesperación también, en sus momentos frustración. ¿Por qué? Porque a veces no entendía yo, sí, o no sabía cómo expresarme. Pero bueno, así se puede, es cosa de que lo intenten, ¿sí? No pierden nada y pueden ganar muchísimo, en serio se los digo, inténtenlo, atrévanse, ¿sí? Yo llegué a trabajar de lavaplatos, la verdad, los famosos kitchen porter, ¿sí? Y la verdad yo no sabía nada de inglés. Obviamente fue una ventaja empezar de kitchen porter. ¿Por qué? Porque no tenía tanto al principio, sí, no tenía tanta comunicación con el chef o los chefs que me tocaban. ¿Por qué? Porque simplemente era lavar platos, lo que me pidieran, sí. Obviamente uno ahí más o menos le va agarrando la onda. ¿Por qué? Porque también la escuela, en serio, la escuela igual influye y es un plus muy grande, sí. Que obviamente hay vocabulario que tú no, pues, que apenas vas viendo en la escuela o que todavía ni lo ves y ya en el trabajo ya lo están ocupando. Sí, muchas veces llegas a aprender más en el trabajo y ya después ese vocabulario lo vas viendo en la escuela y dices, bueno, pues ya sé qué significa, ¿no? Pero en serio, banda, la misma necesidad te hace a que empieces pues a poner atención en las palabras, a escuchar, ¿sí? Escuchar cómo lo pronuncian, ¿sí? Cómo lo manejan las frases. También recuerdo que yo apuntaba en el brazo, apuntaba yo en el brazo las palabras, ¿no? Que pues, de repente, bueno, pues eso qué significa, pues lo apuntaba. ¿Sí? Y bueno, cosas así. También en su momento empecé ya, conforme iba avanzando, empecé a preguntar, ¿sí? A preguntar qué significaba cada palabra. A veces hasta yo creo que fastidiaba yo a mis compañeros de trabajo, a los chefs, porque les preguntaba cada rato, ¿y cómo se pronuncia esto? ¿Y qué significa esto? ¿Y cuándo ocupo esto? Cosas así, pero solamente así, bandita, puedes mejorar, ¿sí? Puedes mejorar y puedes salir adelante. Y también hay trabajos, por ejemplo, el de childminder, el de babysitter también, sobre todo el de childminder, sí, pues sobre todo para las niñas, sí, para las chicas, el cuidar pues niños, sí, cuidar niños. Muchas veces se topan que pues empiezan a vivir ahí, literal, porque te tienes que ir a vivir ahí con la casa de las personas que te contratan para cuidar a los niños. Y bueno, es un plus porque ahí vas aprendiendo poco a poco y en cierta forma te tienen más paciencia que en otros lugares, ¿sí? Pero banda, de que se puede, se puede. Yo empecé lavando platos, la verdad, empecé lavando platos y surgió con esto de la pandemia surgió pues sí, una oportunidad, ¿no? De estar en la entrada de la tienda. Y me preguntaron, oye, ¿quieres irte a la tienda? Y yo, perdón, me preguntaron, oye, ¿quieres irte a la puerta pues a estar checando ahí la entrada y salida de clientes?
Y créanme, banda, que en su momento pensé, no, es que sí sé hablar inglés, pero ya como para estar todo el día así en contacto con los clientes, no, y se me estaba viniendo la noche, banda, pero, la verdad, bandita, me atreví a intentarlo y creo que fue la mejor manera de mejorar mi inglés, ¿sí? Obviamente al principio pues fue difícil, no fue fácil, pero sobre todo es como todo proceso, nada es fácil, pero créanme, no me arrepiento de haberlo intentado porque gracias a eso sí siento que mejoré mi inglés y sobre todo, banda, que perdí el miedo a hablar con las personas nativas. Sí, y bueno, pues es algo pues muy bueno que ahorita se lo estoy platicando y la verdad me acuerdo cuando no sabía ni pronunciar una palabra, cuando me daba pena, cuando se burlaban de mí, pero bueno, es parte del show, sí, pero lo que quiero es que atrévanse, por favor, les voy a repetir, empecé lavando platos, hice limpieza, ¿qué más? Estaba yo en el área de quesos y bueno, terminé en servicio al cliente. Entonces, la verdad, sí se puede, banda, si yo lo pude hacer, ustedes también. Así es que tú, si me estás viendo, si tienes esa idea, si estás así como que me voy, no me voy, lo intento, no lo intento, por favor, hazlo, no te vas a arrepentir, ¿sí? Si es que, bandita, es un buen consejo. Pónganse pilas, atrévanse, no lo piensen más, váyanse a Irlanda a estudiar inglés, o a lo mejor no a Irlanda, váyanse, no sé, a Malta, a Canadá, ¿sí? A Reino Unido, a donde ustedes quieran, pero inténtenlo, Nueva Zelanda, Australia, sí, pero inténtenlo por favor, banda, atrévanse. Seguimos en contacto, banda en Chulada TV, y no olvides suscribirte, bandita. Oh, Jesus. We have no candles, we don't say there was a candle. Where is the party? Okay. Nobody say anything. Yay! Bravo! Chulada. Sorry, we tried our best to do it later on, but it's too busy. Nice. Ah, it's okay. Don't cry, It's nice. please, okay? It's nice to have, but we won't be here on Monday, so. We have no plans, we're sorry. Yeah, I've got it. No plans. Happy birthday to you. Happy birthday to you. Happy birthday, dear Lilian. Happy birthday to you. Thank you everyone. Any big puffs? 1, 2, 3. Oh, nice. Paulinha, say hello to video. You're live. Thank you. No, she was saying thank you. She was saying Yes. no toes. Say Ah, man. Wow.